Hello, good morning sobke. Etia etu train station te ase. Mohan revival jabole. Revival jabole karne sabi. Etia bishi morning ase, kun bi nai, manu khan ekta duita ase. To etia mohan jabole kuri ase sabi de. Etu ase station to. Thanda hora. Thanda hora enika ase de mohan te. Train ke rukhi ase. So, pray kuri dibi de sob manu. Aji morning Morani jai ase etia. Aro tate para, Morani para Nokachari jabo. Aro Nokachari para aro jabo mohan Balijan Baptist Church. To etia mohan yate rukhi ase station te. Train ahibole rukhi ase de, viewers khan. Sob manu ekbar sai dibi. Prarthana te yaad kuri dibi de koina apni ke this morning etu khobor janai di ase de. Thank you so much.